O le tautua le Clickix, ua matua whaingo fia lona whaongaina. Fia lafo sa tupe po se digital top-up yo ainga po o Samoa, tonga mawhiti se taimi vave lava. Asiasi nei loa le upena tawhailangi le Clickix, www.clickixpacific.com. Wa yei le fesuia inga le whaatino ina le lato tautua. Ma whai nei ona e transfer sa o mai lava lau tupe ro fia lafo ina. Mai lau tupe inunga le internet banking lau fa le tupe. Mai so se vaenga o New Zealand, Australia po Peritania, o lo e lalai, o Amerika lo whaatabena le whaatino ina i lea tūlanga i le taimi nei. Na o le tōru tā lale tau e lafo ina i lau tupe. Numero so ta i monisi whaamtalanga, o le oval se lau 55 toluiva, oval se lau 55 toluiva, be asiasi nei loa le Clickix, www.clickixpacific.com. Ano fa Samoa se o tunu pele, o le tautua ala wala leo reino tala au i whaatini nei i le fitu aso vai aso, usu whaitu la le aso. Wa fonga i masalanga a reino tala au i lunu wana whaasota ina live stream, o le www.global-tvradionews.com. O fonga i musika sufroi musika whaona po nei tana po o le paramua, pesa whalenga nua mua fo i panga ata i whareitu esesi. Se san loa in the live stream ma le video tala ave www.global-tvradionews.com. E tele ta vale la vale ta vale. Io e tele ta vale. E via le passi. E sino le passi. E ma fai le tre in. Io e ma fai le tre in. E lei se cashback. Io e lei se cashback. E ha the cash referral. Maua foi mal cash referral. Esse era o Facebook page. E aí foi mal lá no Facebook page. Mas eu lá, ele passa a foto sobre todo o IVA e o está pro eu tô de vale o fituano ou todo no fituano ou todo que foi o tas o fitu IVA ou IVA but o tas o fitu IVA ou IVA but I&E Quality Cars Limited. I&E Quality Cars Limited. Tasi piturua kwa isa pro yozo. Ko kali tele ta vale kipindi mayai. Ise tau te mai no na sileni. So tani no I&E Quality Cars. Ise poni for the luo fit on fa. Luo fit on fa. Ia pon all tas o vale luo tas to fa fitu. All tas o vale luo tas to fa fitu. Pesa sila to Facebook page I&E Quality Cars. E whatara whaatu Samoa si o tātou tunu pele ile nei fo ia fiafi ia tali tonu fo ile ngona male manatu sa whapena ona manuia fo fuanga ile ngata ile o whiau mga nuenga maasani ia sa whiangai fo imu si tātou tunu o ia ai mai se fo i o nai o tō walo ma whanau sa whapena ona whiangai ma o onga le nei yaso ia male manatu whapena ina fo i le tāpua inga malua nei o tātou tua asina sina e ta mama tina ma tutua si tātou tunuu ia o loo lātou whaia lea whaiva o le tutua i o le muli papanga ia ma tāpua ia whaiva o si o tātou tunuu i so o lava se vaenga o le nei lanolangi ia ma so o sa tiute ma so o sa tofi o whapena o na whataunu ina i e tātou i le aso ma le aso whawhailoa i atu foi ma whaatalo whaatu sunga i whawhiangainga i so se whatawhaitaulanga ia i so se vaenga lava foi o New Zealand nei ia ma tua atu o New Zealand i so se vaenga o le kalope o lo mawhai ona maua mai ai le tātou wala leo le radio sa mo tala ave ma le TV tala lasi ma le tātou puro kalame ma sani o afiafi e vai vanga ma sawa lei ia le nei foi o tātou taunu mai e le afiafi o le aso lua le aso sefulu ma le wha o Novema e na ua lua sefulu ma le fitu minute ua te ai le eitu lai valu i le afiafi ia e whatalo whatu foi ia ma whaafeilo ia tu foi ia tātou pa anga ma sani ma le manatu ia le foi ua amata na mafuta mai si o tātou tunuu e so se vaenga lava o ma ua mai ai la tātou wala leo le radio sa mo tala ave ma le TV tala lasi ia o le tātou purakalame ma sani tātou te amata lava i se vi inga e whaafo i ele whaafatailo tātou matai sili
ia awai le o mawhaila mono tu una I tātou e lona lofa ma lona anga lei ina pea lo tō soifua ma lo mātou wola ia I so o lava o se fuafuanga ia ma lava sa inga foi o whianga iai tātou I le aso ma le aso ia le pese leo māmoe le lei mai au whai pese a whangatongo.
tātou vi inga lena pe ona o whapena o tala loa i atu ai tātou pulukalame e vai vanga masawali i o le nei foi po ia ona ua leo i maua atu tātou whilo inga ma le tātou sui a whasalalau le tausala ia SFO leni mai Amerika ia ai ai le tale tununga i Sataimi ia ona to e feso ta ia tu lea pe mau tātou whilo inga ia ona whapena lewa lea ona whaawau le tātou pulukalame ma le tātou e vai vanga masani i lunga le tātou ala leo le radio sa mo tala ave ma le TV tala lasi ia tala tonu sa mo ai ia sa whapena ona manuia le whianga ia i o tō ma whi au mga luenga i le nei ia so mata ngō fie i le susulu o le la ua wha mawhana whana ai ia tino ia ai le ngata fo i lea ia o soaswani fo i le tau ai e ui ina ua te tauna mawhana whana tātou i New Zealand nei. Ia a lea e mai tau atu lava e le i longa ana. Na o male mawhana whana ia ai o le timu aisa le na oso mai le auli. So le makua mea maa losi ali le timu aisa. A tau tanga i lau whanau i o le aonga so le kau whetuli so rota mai tia foi. E poe. Kau fis kuli so mai kamai ki maku fo ile nei luma pe la sapor polo pe la sapor polo ia ai na la sole ia male fa ma fola mai o lima na tamaiti ia wa tu mu isa le ese ale mamana o ngaluenga al sirisi ese ia awai a tato mana tu ia sole e kimu isa mai le langi sole sekia ia o tau fetuli na tamaiti wai ese sea ona o mai ia le fo i tūlanga i Aukilani nei o leo te mana tua wa tutusa le leila o ai i le hail le timo aisa lea na oso mai lea wa ulio le aso le nei ia lalawa ia te au atanu o tapu e fo i le sio manga o lo fale i le timo aisa i le lua afe se fulma le lima i se vai tau fo i whape nei anga i atu ia po November po te se mai le 2015 exactly the same timu aisa ke e fo ile le mai tau e le tatu atunu o le nei aso le lapo po o le o le hei o le aisa le timu mai pe o le timu aisa le tupu nei le o ia mea nā tau te iloa ai ia e siri ese lava ia ngā luenga e whai le tatu atua ia e na o le tatu atua fo i lava ia e mawhai ona whaia ia tu ai ngā luenga whaapea e whaali mai eili mana ia ma le siri ese o ana ngā luenga ia a o lea e lea ia msa isi wala no winga sa masa e se e fo ila ia ma le awala ia e talo sia e lea ise whalawelawe na tupu ai le nā tamai taimi sa oso mai ili timo aisa ia e le whewa inga fo ia se o tātou o tunu o i lunga o awala e le taimi sa whape nauna ba ai ai timu ai sana le la ia fia ni tamai New Zealand o po la isa ia ai fia fo mana tamai Pasifika la to ate te ia vai ia o mo ko aki mo ai sa le mea le la ia la na ia tali tonu fo ila ia fia fo nai fa nau ia nai fa nau le wa anga ia tu su enga o le fai o le tausanga ia ba ai la va te talo ia Yesu vai te talo ma ia malomo tino sa le leila valau toto le na toto ai mai le amatanga o le tausanga ia se ia o mai ni taimi na o fa nga solo tu su enga ia to anga e fai mea onga to e revisit ia mata upu na sa a wina ia o i fo is e loai ia lo fata mala mai le amatanga o le tausanga e o mai taimi ni na o fa sanga o na o ia ia male pepal na tu watu ia malau pin ia o ina fo ila ilo ai lo fatamala ia ile tausanga ato ai afai o nasa e fa ma oni lava ia oka langa se me ma nai a ngana fai tau atu al fisili ia ele fa le tonu alo manatu ile tali ia awana fo isa le leila to ia na fa susu ia le nala la tango e sele mai ia ma fatau nu o yo su enga na o fia ngai ma o i o nis foi fa nau
ele yo le vai tau o suenga ia to anga pe ia le onga yo e ma ia ma le alofa o Yesu ia te oe ia ma le poto ma le ata mai ma le malosi le nai tu inatu ia e te usu ai le aonga ia so uma ia ma lo ale on sa le na fo ila amata na uma ia a onga o le nei tau sanga ia na tau fiu fo ia la ia le tu te malo lo wa le te mai tau atu pe ia tu titi a lua masino le o le malo longa the Christmas holiday le a o tau ia se va aila ia kua sekia ia to angala ia e arwe fa uma au onga ia ona e saulo le e malolo ile to ti ha lua masina le la malolo ai uto ia ke fa ke fiu vo le mete malolo o solo malo onga kai fa au mama papa ai ia mata mama tua matina matua ia ne ala na fa to ia to anga ia le onga ia na le pese la le nei mo to e fa ma rosi atua ia te oto ia ma le tu langa ia to wa onga le nei vai tai mi se o fa uma ia na e fi wa le teva e fi wa le teva o te au ngata e fe au mama dad boy lo ia le se ta tu la na su e to pese le ia e au no fatu e tatu ko kalame ia mo to ia ma le fia mai o to ma a o onga le nei time nei vai tau ai se ale me wale a mai ia se me no mama lo kinga ia e fa ka ma ko ko su fa wa su ai lo pinga o ke fa vai vai
avea o ilea onga from Gas Futialo ia whapena o na awalo whatuai tātou porokalame ia mo tātou o tō walumana ia tātou whanau i le whianga e o tō ma o onga ia ali ngata fo ilea ia o le sauni uni atu o tō mō suenga ia ma a mata foi ona tāpena pena ia mo o tō whainga malolonga le Kirismasi a e whanau ia le lei le pesile nā ntai nā tu mo o tō ia e awalo whatuai a o whiangai o tō ma o onga ia lea la ua whanga solo mai tātou porkalame ia e whamali atu su tātou tunuu o lea ua maua mai le tala i o le tātou sui a whasalalau le tau sala ia ese forleni ia ua le maua sona manoa ia ona o nai tua ngia foi o whiangai mai ia i le nei foi aso ia le a whaina lea le a tātou whanga solo pea ia peila va ona masani ai le tātou porokalame o le whaawau te pea o talana i tūlanga le i whanau i awa onga wa o le pito nuu lau te iai o Papakura e maua i le toinga le mātou service e whai mo me o vans e alu ala ta avale e piki mai ia whanau ia matu e mo moli fo i pe a maea ia taimi o alato sessions o le winga lai le no fia whaaso atu ia o laha fo i e tele masalo po o le a o mai tau ia i po o se mea o le fastfulu i le fastfulu 5% tangata Pacific e whaapito ia i le whaasoa o le matou service la e fuli le you know e free ia le van service ia te pena umai matou ia mea aia tamaiti mai le breakfast le morning tea lunch afternoon tea ma le late snack o wa fo ila o le fitu tai au i le afo le lima le fiafi e ala lana o fia whaaso atu ona o le nei service mo te whaia e sale i maua i le vaitaimi fo i o vane le tio tātou tunu mai whaafonga mai o lai titi fo luta i tāta li ia oni fesoaso ani tele e te tau na whaataua e mātua ia ma whaao ngāle lei a wai salo i te tono lea o ngā lauta ia i se lauta mai te tae au sa lauta mai te le fiafi ma salo pēna o se 5% o tamaiti o fo ilea o tangata Samoa o tamaiti Samoa la e anga i mai e whao ngā ina le nā service a lauta i loa lai to ateng lea ia na i tangata Samoa la ina nofo i Takanini ma Papakura ia le i o le winga lau tala pe la le pesele na umatu nei fai mai ave a ole a onga ina ia maua so ulumana ia ona o tausi le ia o eta mama tina a fa pela ia onga a mata ia ni ala to wa o la utala fa maoni ia out maybe 1 out of 100 around in each areas it's a maua is a service fa pela e se a i ni a onga laiti e lau te whaonga ina i le ia service whape nei ia ai a mau a whapete nofo se a ai whape na ai e alu waike e ofo ia i le tūlanga le olo walu e su ele a onga le titipo le a onga amatai ave i lo walu e te fili fo pe ia le whainga o whaatau pe alu i le whale o loa le e whasana lau atu le ia mātou te latu whai fili po o whele talo le ia te mauti noa ia o lai matua atua le whapena fo ila lo walu fili lau a onga e ave i lo walu e tau atu lai ni a onga whapena i service whaapea by all means grab it ia wa o mātou ele e fulile le van service ia mauti noa e ke le popole se mea ai alo walu na le pau ala unga luenga whai ta pena mama ia le tamaititi iona lava tu umasisi couple of changes in the bag ia pau ana ma le pulo pau ana me ta pena iona sa uni lolo tamaititi alwa tu ta avale piki mai iona sa lo le ele le lava le fanga ina i tonu ole al fale aonga ia manisi vaenga o tole so ani i matua o le fautuanga la fa umi ai fa soa ia va ia manoa na ia
o solo ia ma faonga ma tua faonga nai mau so suani o le o matala tato e va ai nei so suani na wa ia fa nau ia o la fa so atu na we ngamale tulanga ia o ngala Haiti i le nei foi vai tau le o ia wa ese foi swinga le o mai ale ofisa wa onga ia e alo ke te fatau o le wingo tala ia te va ai po ofisa onga le lei matala fea ngai ma lo manao ia sa ili uma fesili matua i fully e felo fesili ile administrator le tali mai o le ofisa ia po le pule a onga ia matua tu ia fesili te manao ai ina ia e mautinoa ia sefele leile a onga aviation walo ia le leina va ai ma o wina ia le lei fo ile sota inga ma oe ma matua ia le a onga la na e te loa ia ua mautu le lei molo walo ia le na le tato va soa na le ni fiaf ua le famaoni remix ia mai from Shadow Avia ioi talafai famaoni mai mai ia whaatala whaatuaila ma whaafeilo ia tuaila sunga Elenise Hollands ia whapena fo ilo sunga tau eo lele e whapena fo whaafeilo ia tu ilo sunga Lesi Mateo ia ngata fo ilea o le tau sala Masani ia se silia ngango tuinga mala ia ma le tau sala ia tulu i tau ni Lisi lea ua maua atu ia ua uto mafuta mai ia ma tapu ia fo ile tatou polokalame o le nei fo ia fiafi ia le pesela le nei fia tai ngatu e whaafeilo ia tua ia te utou ia awa o le o tatou mafuta e le nei ia fiafi ben mai ma le tatou pese fai mai ma lua fiafi Cecilia, Lesi Mateo, tau eo ma Elenise, ia le pese
mo utou. tātou pēsara nā mai a pēn vai, wha pēnā o na mamori atuai a whaanga, ia nā whaatalo whaatuai le tātou atunu ai mai se lava, ia o na ia tātou gō ia o mafuta mai pe o tulu I tau, Cecilia, tau eo, ia o Lesi Mateo, o Moi Fuimau a Whaumaina, ia ai mai se lava. O le toa telu si tātou tunu lea o maua mai le tātou purukalami lunga le tātou ala leo le radio Samoa tala ave ia ma le TV tala lasi o lea la ua tasi le minute ua te ai nei le tula iwa I New Zealand nei ia o lea ia tātou whaasalalonga whaapisinisi le nei pe o le tātou whale o loa le Pacific Fresh shopping I le whālu o tolu I Roscommon Road, lona winga I nei manurewa. Lea e te le lawana ia lato pa o the green o le green bananas, ia lai tā lafi tu iwa le kilo, o le talo mai fiti, ia lai on special, ia o tātou short cucumbers, lai na le iwa sene sol, seki ala, alu e asi ai, ave se kukama e whai e le ota ma nei ama le Kamala lea a li Cecilia velo la ia mar eleni kau ia mar ki polo malangi ali seki ia tamalana ia tau mafalo ile talo le ua vela le
tau ia ni koe whaia e nisi upu ia lana na fo wa ma le strawberry e lua ia bowl vo i na i to tonu masalo pe mo se fulu lua e se fulu lima ia strawberry la i to tonu ia lai lima tala ile for two ia lai mo ma le taboi vai o for tamata vai no ba te fa tau la so sa o ta lai vai le pepe tamato ai nga umana ia ai asi ai whālua tolu i Roscommon Road i nei manurewa masalo o le whale o loa pito i sili fo i lean tangu o fie ia a tātou o loa fo i e mana o mia ia so uma ia maise a ia whala au whai supo ia alulo i lau solo e whai mai esi nau whaatau i nā ia a wā ia lau kuka maa sani o la fiafi ia maa so whai so ia leo tiptilo atu lea fo o maa futa mai le tātou uso ia seila ma lol ma futa mai dia le ua ma watu o lunga le tātou porkalame ia ma lola le ma futa mai ia fa pe na fo i ona fa feilo i atu ia o le ua ma futa mai fo i shoto ngane ia spits la vea ma no li i lau sunga la vea ia le ua ma watu ia wa ma futa mai la vea le pese le fa pitoa mo o ima no falitua i sia uo o spits la vea ia ma le falitua ia ai mai se foi o le wai mai mai le tātou porkalame lunga le tātou ala leo le ninga fiafi fai mai fia va ai This song is to dedicate to you, Spitzlavia. Thank you for joining us tonight. Also, welcome to our show tonight, Seila. Ulotsu Afoa, Malona Maltamaya, Besani Mo Ouro. To be on the board of my heart.
le nā le tātou pese pe ona ua moli atu ai ona whaanga le tātou polokalame mo le sunga ia la vea ia le ngata fo ilea o le uso ia se ila lea ua fitu a mafta mai i le tātou polokalame le nei bo le pese le nei e tai nātu mo tātou pāanga lea ua mafta mai i Ausitalia lea ua amata fo i ona mafuta mai ia ma whaafeilua ai mai fo ia tātou pāanga ma sangini ia o lo o eva mai so sai panoa lava i Australia po Melbourne ia po Brisbane ia o Sydney ia o whea se vaenga o Australia o maua mai ia le tātou ala leo le radio Samoa tala ave ma le TV tala lasi ia le besela nei o mo o to from Oski Band sa o nofo ia ma va ai ma fai tau fitu o le langi
mafuta mai o le nei aso le no mai tau mai ia ai talitono foi o lea ua sila fia e lo tātou o tunuu ia ma i nei New Zealand ia ma le lalolangi foi le taunu mai o le tātou va lele ia le ama land nei i nei o kilani i le malamalama le la ia le asa nai alava le tilo mai foi ma le mai tau mai ia i le taunu mai o le tātou va lele ia ma le talitonunga ia ua maua foi lea fa mama avenga ia i tātou ia mo tātou whemalanga inga i le vao o tātou i nei New Zealand ma Samoa ia ma Australia fo ia ma nei tele ia ia le whaanongonongo atu fo i tu sa Samoa i la tō sa mawhaina mau le manoa i le awaenga le anga live ma ia le event le ana leila ia talo sia o se matatia o se matatia mata mo fia fo i le ua o i eisi o tātou tunu ia o le iai la o le tātou wa lele ia e whianuai e whiawhai tātou ia ini nai pase se tau mo fia fo i le e ngawhatia tātou ia mai se lawa i taimi o mai iai ia whanamelawe fo ia ma whaamoe moe o nai o tātou ainga ia wa peo le meana na le tele na whamelanga i tātou ia o le ngangana i tātou so le ale ia le whanamelawe ke le koe o i Samoa so ia le o mana ia o maua fo i lea whamama avenga ia ma le whasoswani mo tātou i le wheo ai atuai anga i Samoa ia pe anga i fo i Australia ia o se whawhitai tele lea i le whainga malo ia ai le ngata i lea whawhitai sili lava i le atua whawhitai sili lava i le matai o langi ia ona olona alofa malona anga le lei whasoa mai ona manuia ia e awala mai pulenga le tātou whainga malo o lo o iai nei asi o tātou o tunu ia ale anga whawhitai lena ia ma le loto fia momoli atu i le tātou palemia ia ai mai se foi o le whainga malo ia whaasili ai lava ona awelevi inga i le atua ia ona whaamanuianga lea o tātou maua ia awa lava le manuia lau tele o nai o tātou tangata ia Westland Brothers ma le pese tātou pese whai mawhauwhau e au alo whatua i le whatua ia pe au le ulua i ali ioane ia malo lava le mawhata mai ia lea ua mawatu ua mawhata mai fo i le tātou porokalame ia manisi o tātou pa anga o whapena o ne whatua maua mai le tātou porokalame peila le sunga ia moe whamuina se ila polotu a foa ia o le awhionga le whatua ia pe au le ulua i alii ia o vangana tu ia kopo ia o nisi na o tātou pa anga fau lea ua mawhata mai i lunga le tātou wala leo le Radio Samoa tala ave ia ma le TV tala lasi whaafelo i tufoi i le tausala le tamaitai o va lele Junior Korea ia lea ua maua atu ua mafuta mai i Brisbane i Australia mai se foi o siona tua ale a fionga ia abitua na Ioane Korea ia lea ua maua atu ia ua lua mafuta mai le tātou porokalame lunga le tātou ala leo le Radio Samoa tala ave ma le TV tala lasi ia le pesela le nei e tai natu mo o lua ia lea ua mafuta mai i Brisbane i Australia i le nei fo i fiafi
Westerland Brothers ma le tātou pese a o whaasolo mai wanga o le langi whapena no mo le tuai o le whaanga o le tātou polo kalame ia mo le awhionga ia ami tona i o ane Korea ma sio na whine ba lele journey a Korea lo whapena o le mafuta mai i Brisbane i Australia ia o le tātou pese le esu so o mai ai sa over ai hang on Sa over ai ia te oe. Sa over ai ia te oe. Alright, from Love King, I think. Yeah. Lela o maua ia. Le pesala nei pe ona mōli mana mai ia. Le tua ia pe au le ulua ia lii. Ioane, ia. Whasoa mai foi leo so. E mo mōli atua ia no whaanga. Mo le tātou au e vaiva o malawali nei e fiafi. Ia ai mai se foi o le tātou kura kalame le nei pō. Ia mama moli atu ai o nā no whaanga tele mo si o na tūngane ia e sau le ulua ia lii ia o lo whapena o na mafuta mai ma lora so i fumanuia e sau ia whawhatai fo i ma le tātou mafutanga i lunga le tātou wala leo e le nei fo ia fiafi ia le pesa le nei mo oe ia mai si o tua whawhine le whale tua ia peau ia a wala we vai vanga o le nei fiafi aua
Le o ia ngā le ngā mga oku ia whamil moli ia saulo. Tātou wat. Umale ni maufagu, maayaloa ole tulimanu, tele lo fia luatu, ai ua maio le manatu, tamai lo sepe se vave, ole wo ia io talane, tumai lo lo lima, sausa osa decisiva. E ale na le tātou pese pe ona moli mana o mai ai le whare tua ia pe au e ma moli atu ai ona na whaanga mo si ona tō ngane o lo whape nao na mawhata mai le sunga ia e sao le ulua i alii ia ai maisa foe o le mawhatanga ma le tātou i mai vanga ia au wafo le tātou por kalami ni e fiafi ia tātou whanga solo pea a mai ar pesa le nei ia ona tu atu foe leo ni nai whasala longa whapisnisi ia ona tātou kutala me whasolo e pea lea
Limited, I&E, quality cars limited. Tasi pichilua kwa isa flow yo tau. Oh, kau kali celo sa vale ke pitini mayai. Ise tau tala fengai mo na chinense. So tani no I&E quality cars. The telephone for the luo fit on fire. Luo fit on fire. Ia pol all tasi o ba luo tasi to papa fitu. All tasi o ba luo tasi to papa fitu. Pesa sila to Facebook page I&E quality cars. Na bola música mata porque vamos comer música literatura sabe literatura sabe o literatura é Paulo o literatura leo e te mau mai música é pelo e aí tem literatura música não Selua pas selua pesa flow Jacqueline jela tavale filifili mayai jela fengai mola paketi sasa ni lo tuma ya kan di bolso maya as telefoni o iba no o fitu telefoni o iba no fitu peasiasi la to Facebook page two value vehicles bofacto over yaso tajasi Kemoso mama to fatu no ina la fala tu fa moli samo mantola lo west ni mo fatu no ina lo malaonga ni sila te mo lo west ni so sela la ni sila both pale kiwi bank pa pena foi my number one currency ela fala tu pa samo sila ma lo smo la tu la polo mo sai mo ni so tala so tai de telefoni le o ko number samo o lo lima lo valo o lo tasi o lo lima lo valo o tasi pesa sila to Facebook page mana to lo west ni o le bave ia to tele la tu la samo to fa mo fe E poi io fermo che la buona mano cazzo al Thompson. Sai, ma anche io, oggi è una mamma che è un po' ho fatto una fallo. E ma non che non lei non sta solo to. Ma cavolo, brutto, vedi, ma che non così. Ma io, ma ora se non può più, cavolo. E anche io, via sono oggi, ma come così, moni. Ma come si chiama? No, essa che è cavolo sa, ma come più. E la Flu Vecchi and Genegosi, numero iba Station Road in Nai Otalu, Mofatau, Ole Bayaso. The Motas of Bar, Mota Mofiana Mata found my Bayaso Tajasi. I must have a singer, Maftaka Poaina, a pale Aino Soifua, Maisi, I must special Poswena Selenia Maftanga, Po Fala Butonga, Fanasole free entry, I must have Pau Baita Mafayala Joe, first day, while the DJ Masani. But if you know the so early, for any Malia, Mount Malaka band, my DJ, or booking, assess any little our Facebook, I participate, so try to swim, or the time to pull in a swim, I'm going to let you know. Telephone, all what I see, all what fit all what I see, all what fit all, your body, all Iba, all Tassi for fit to, all Iba, all Tassi for fit to, but before you know what I'm saying, what you need to last is this what I dropped all at you know to any see. Manatola, paradise, first day, my DJ Masani for 11 fan, now I'm no oilers for 11 so to Le quick cars e vavele la to agaunanga ile fanga yo inga o lauta usanga tu e vave maua le tali o lauta usanga. Apala nei maula manelo ta vale ile quick cars. Over male lima sifuru ta vale e fa yaila filfilinga. Maua ta vale le tu e tau mo fie. Tisu mai loa ile quick cars to atusi lua iwa loa Great South Road Manirewa. Faso ta mai loa mato ile numera telefoni tolu iwa tasi tolu lua. Pisili moa nge sili fese ta le numera tolu iwa tasi tolu lua.
Ia, nisi nā o tātou whaasalalonga whaapisinisi, pei ona māsani foi ona tu ina atu ia tātou porokalame, ia o wā lava lau tō sila fia, ia, o iai lo sa taimi mana o mi hai whasosoani, ia, ba ai le telefoni, tu si lalo, ia, ona vili lea, ia, ona maua mai leo sa tani, tu sa foi ma le meo o fina ngalo. Ia, ia, o tātou Pacific Fresh, shop lei I le whālua tolu Roscommon Road I nei I Manurewa le maua I le tātou whai moto ia po le green banana I le tā lafi tuiva I le kilo ia whapena fo I le maua le talo mai fiti ia they are actually on special apena fo ia kukama pupu ia po short cucumber ia le maua le iwa sene sole sakia le Maua foi ma le strawberry in a little bowl, lua lata mai bona ia po le chip I le afoi. O le lima tā la, lona winga lua tā la lima sepulu le tamai bowl na tasi. Ia, maua foi ma tātou tomato fai supo, ia pe ano fai atu. O le aso sasa tā la iwa, ia le ala kututilo atu na o sau te whainga luenga le ia fiafi. Ia ma avatu ai nei whaasilisilanga ia la ua iwa sepulu ma le iwa sene ile tanga. Ia whapena foi la le sewa beat, ia la fua maua le fusi le iwa sene. Ia māneia nei o loa nei te āngai ane ia le tātou Pacific Fresh shop lei I le whānua tolu Roscommon Road. Ia whai esina whaatau, ia a wā lava le tāpenanga o mea tau mawha. Ia asio tātou atu nuu le nei foi vai tau ia o vai tau le nei lele I mawhana whana lele ia ia māneia le supo ia ta mamatina māneia la vai whaile supo ai mantua le whai mai soi fo malolo ina ma au mai foi fo tuanga e vai le supo le nā a whapeo le moa sa I vange le whaafonga sio tātou atu nuu ia vai foi le tipi ese ia melolon ai lo le koinga me koinga o yo le me esela me ngai mana ia mana ia le supu ia sa lili ia sa to ina ia ai to ina ia le na fa lalo mai le toto mau lu ia ave esel vaenga na ia na tele le ngao ia walava ia vaenga anu sea ia fai ele supu ma fai le ia le me tau mafle kuka ia ona o mai foi le tau sami atu ia se kia ua le ese mea lolo mau ai wa le foi ia mai foi tuanga ia o le ngao foi le toa me o ngao manu ia na fai ngofia na toa I tonu o tātou tino ia ma whapena ona mau ai tātou le tino puta ia le nana o I whaloloa lea le Pacific Fresh I le whālua tonu o Roscommon Road ia la tele ia whala au fai supo la foi tele whala au aina io mai atu iai fai mai ai no whaatau ia le au mai nei la tu whaasisina sole o le mokuapa au la tu tau ia le na a fai o le te au mau I Manurewa ia asiasi atu ia ina tatu whale o loa le na ia o lo tele lava ia o lo whapena ona pau ia mo le nei vai taimi ma tātou whaataunga ia le tātou pese mai le 5 stars ia tau fe ai mai le atua loa tau fe ai mai Love
O te manatua I aso ia o te like titia e oi o fai pese lava nei o le 5 stars ia o le puni ala vaa ia o le Eva band ia o le la oso ia o nai fa ili nei sa amatamata mai e tato ia a ta mai nana I pese nei ia fai mai fa enga le mafuta mai so le kama matuanga ia nana ia wa o au fai pese foi nei vai tau ia o ese foi ala to ia o tamai ia e kawa ia pese ka mai e makua seki e whaafonga foi I statu tunu ia ma fia foi e se tatu tunu e whaafonga mai ia lena tatu wo I fa pena tatu o tuloa la I le pese mai le la oso fai mai na e ioi a te au ana whea. So, wai lau ioi po anga whea nga ioi so le. Ia le la oso band ma le pese. Na e ioi I a te au ana whea. Ia e a olo whatua I a tātou pāanga masani olo whapena na e mai mai. E lunga le tātou ana leo the radio Samoa tala ave. Ma le TV tala las. Whaaweloa ia toi foi la I le sunga ia tu mua pili tui whao ia whapena foi ha dasha seta tasi mua ia le foi e mafuta mai I lunga le tātou ana leo le radio Samoa tala ave ia ma le tātou TV tala lasi
Pese na iyo ia tia wana po ia lena fape na na awolo fatu ai tatu por kalame ia ilato malaba na iyo na po oi amin iyo ia lena fape lo ia foila ia tatu pa angale o fatu ama futamai le sunga ia sai ai o le ia faletua ia sai ai nga walesi ia le ngata foilea o le sunga ya tuitahi ya manaito fata ma lo la vale mafta mai o le tato pesele nei o le eleni mai ya Jerome Gray ioi le eleni vo ya le fai ai le ala mai sa no mai ya moe famuina fai mai se ta mai la vale pesele na le eleni mai ya Jerome Gray ya se fa nga solo le muai tau mafta nasionali ia seki ala le tausaminga a moele e faile de ia fiafi ma nei ole le ni foi ke le ia kuka fai ai me ana no fai atu ai ia vai le tatu fale o loale na le Pacific Fresh i le fanu todo Roscoe Monroe la te le kapis ia mal tomato ia mal kuka ma pupu ia nga wafasa boanga le short cucumber le tu sera o ia i lo no inga le cucumber pupu ia mai lo la kama nga fan lai e lo eleng fa supo la eleng ia vero i pepe so le wala o no ka ko recipe au ko ia na le tato peselena mai a Jerome Gray le eleni ia e momolia toia no fa anga le tau sala ia moe ia emosionali o lo fa penafto ama na mai nga luenga ia ma fe ngai ma tau saminga le afiafi
Ia na sa wale lengi ele mai mai ya. Ia na de tato pese pe ona mon mana o mai ai. Ya le sunga ia moe ia awa fo ile fanga solongo tau mafatanga le afiafi ina ua mo to tasile minute ona tale ole July se full. E va al fainga tato taimi. Ia no winga pe o se tulare tutoi ia ona tatu tau mawai fo ilea ia lea o mawatu ia mafuta mai fo ile tau sala ia fa tip lady all the way from New Plymouth ia lea o mafuta mai ile tatu por kalame fa talo fatu i fo ila ile sunga ia fuatai Marlene ia lea fo i o mafuta mai ile tatu por kalame ai fa fo o le pesele nei e tafa pito alava mo oi le angana o oi ale wa e mai na le nai tu atu le tato o tu no i New Plymouth ia ai le faina o i lato uma lava o lo fa pena ona ma wa mai le tato wala leo le radio Samoa tala ave ma le TV tala lasi ia le pesele nei e taina fa pito atu mo o to ia ai mai se lava o le tau sala ia fa fo tip lady le o mafuta mai misiona ainga ma le pese mai a Justia maungo sa la
The new Salmon music by Joss Tia Male Tato Pese Mongo Sala Fai. Yeah, Fape now now one of Fatway Tato Pulapalame. E le Tato. Sui mai Niblameth. Leto Salaya Fa Fota Play Day. Le Tato Pese Maya Tulu Itale Lisi. Sawia Sunga. Yoi Sunga Fair Oi. Yeah, there. Sawia Oi Sunga. Ia, moli atu ai o nā lofaanga le tau sala ia tulu tau. Ia, mo le au eva mana maro whapenau na mafuta mai le nei fiafi. Ia, me se foi o le tātou porokalame eva vanga masaua lei. Ia, whapena foi o na momoli ai o nā lofaanga. Mi lava whaomi o mi tulu. Mo se ana panipopo, se ole. Panipopo mai! Ia, nā. Momoli atu ai alo whaanga o le fletua ia tutulu ia mo oele panipopo ele nei fiafi ia vai ngaunga ka ua o le panipopo e tomaita i leo tulu ia ono na fatu ato ala na ia oe ia lea le pese la lea fa mai sauia sunga ia mo oele nei fiafi ia ma le tātou au eva i le unga le tātou kalame.
Sami ato ma le tato pese sauia o songa ya pe ona sa whapena ona mole mana o ma iai ya le tato pa anga o wala vai vanga a si o tato o tunu o le nei e fiafi le tato pese taufi whao Sophia hello baby ya whapena ona mole mana o ma iai whakaria whapena vai oka whakakope mai anga ia o reka ia ngā mole mana o mai ai le sunga ia ngā whaele whasolai e moli atu ai o nā ro whaanga mo le tātou au iwa o manawa i nei po i so se vaenga lava o New Zealand nei ia matua atu o New Zealand po o le kolope o lo whapena na mafuta mai ai si o tātou tunu i lunga le tātou polo kalame i vanga masawali o le po i lunga le tātou ana leo le radio Samoa tala ave ma le TV tala lasi ia le tātou pese lani nei e pe ona e mole mana uma iai la whaele taufi whaao Sophia ma le pese hello baby Oh
Sophie Fa'o Sophia Palepese hello baby Fa'pena o na moli mana o mai ai le sunga ala fai le fesolai ia awala ma tato e vai vanga o le ne fiafi o lea se i whaatalo whaatu i le mamalu si o tato o tunuu le tamaitai o Neverland Felix Brown ia whapena foin whaatalo whaatu ia moli vai Adam whale whaatoma o Vanganatu ia kopo ia o le tausala ia Joe Pasami Naya lea ua mafuta mai le tato por kalame ia ngata fo i lea whaatalo whaatu se o whaapepele le tausala ia le sina lolonga matia ia lea fo i ua mafuta mai i lunga le tato wala leo le radio Samoa tala ave ma le TV tala lasi whaafeilo ia te fo i la i le sunga ia Sosa Anga o Mariota lea ua mafuta mai ia ai le ngata fo i lea ia ona ia tato pa anga o lo whapena lava ia ona eva mai lunga le tato wala leo le radio Samoa tala ave ia ma le TV tala lasi o le pesale nei e momoli atuai lo whaanga o le tausala ia whaafou tip lady mo na i ona tuangane lea na whaimalanga mai foi ona o whaamoemoe o whanau i le atunu nei ia lea o ia i le whaamoemoe le atu e foi atu i si o tātou tunu i Samoa le awhionga ia sawe a soi Samata ia o le tuangane o whaafou le li o namula o namua lii whaafou pe o ai umale vai ala nai whai malanga tae au ia le pese mole mana o le nei mamoli atu ai alo whaanga le tausala ia whaafou mo o tau ia mai se foi o nai o tātou ai nga umalava ia manuia atu whai ngā malanga le toi foi atu ia whaamuli mai foi o nai alo na whanau ma o tātou ai ngai sa mata i taisa vai ia manuia lau tu whaamoe ma le whai ngā malanga ia mua au ma mori au fo le mana o lo tātou o tua whaola ia e taita ina i lau tō whainga malanga ina ia tau no manuia le pesa mai a Annie Grace loi mata o le fia e momoli atu ai alo whaanga foi o le tātou ainga a tō sātou mata ia manuia lau tō whainga malanga ma le tō foi atu
Loi mata o le fia from Annie Grace, whapena o na moli atuai, lo whaanga o le tau sala ia whaafou, ia mona i ona tuangani o le atu i Sauni, e whaimalanga atu i Samoa, ia ona o le mawhitanga fo i sa whaia i nei, ona o wha moe o ainga. Ia, lea la o tātou o mai loa, se i sa ili atu la le peselea a le tau sala ia moe. I knew I love you. Nice. Man, nai ai o mele o mi atulo ai oso mai. Oh, right. I knew I love you before I met you. Yeah, alright. From Savage Garden. Yeah, le tamaitai o moe, whaumoi ngā whamai, e moli atu ai o nā lo whaanga mo siana mana mea, o lo whea ngai mga luenga o le nei a fiafi. Yeah, sa ia pa, ia le waweao le tūlai tasi, i le waweao ia. Ia manuia lo whianga ia i mga luenga, mai awara ma fau tele mai fuafoi i le tausala. Ia ai wa ai le ngā luenga te i oe wala vea, ia le pesala nei, mai le tausala ia moe whamuina, ia mo oe malau, mo lo whianga ia i mga luenga i le nei a fiafi. Fosi mai!
before I meet you. Ya, kabena no moli tua ya fa anga le fa tua ya moe fa muina ya emotionali o lo fia ngai manga wenga wengi po. Le o tato wo mai I le pese le moli mana o mai ai le sunga ya Mariota le mafa fai mai sa o moe I le moenga I le po. Sorry. Fa mai sa o moe I le moenga I le po. Ya ale na te tau tu I sa o le moe, sa o moe, ya sa o moe. So le se Mariota. Pe o mai le ya mas pese fa pe na o I tato lisi se ya ai sila fia lai oi. Kan mai ya le Steve. Le ala la tatuan pese le mo oi Mariota. Ya mol tua yo fa angol tato por kalame e vai vanga masawali o le poinu o le tato wala leo le radio sa mo tala ave ma le TV tala lasi ya mo oi a wale le o mawala pese ele o mawala pese ne e se a pese e mawa a le fo ko kilo ko wa malofa asolo ato mai le masingi sa fa ko le masingi le fai fo no ia no e ngala e fai fo no kon masingi na ko ia le la wala watu pese le mo oi Kerry Care told us the board's growth and development in the 60s. Que sa ole leo si ka ia le ngai masingi from Marina Davis sa o moi ia e amo le fatu ai mo suga Mariota ile nei fo ia fiafi. Whakaeroa ia toi fwoi la, I le tausala ia Serafina Nancy Nodu from Ositalia. Ia le whaka mafutamai le tātu prokalame. Malo so le mafutamai. Fatalo fatu pai tausala ia Siniva taifera soa. Malo le Cecilia. Cecilia, le wa ka ko ma solo me mai kai. Malo la le mafutamai. Fa taifera mo le tātu e mana I le po. Tausala ia Lili Leosa, ia le o mafutamai malo lava le soifua manuia. Mariota o le pesele a fina na mai ele o no to o le pesele na na mai a sa o moi yeah this is for you Mariota Patalo patwa ele suna ya Mata Celestina Tupu ya le o ma tamai ma lo lava le so Ele
Marina Davis, ma le tātou pesa sa o moe, ia, whapinau na o lo whatua le tātou por kalame mo lau sunga Mariota, ia, mai se o le tātou au ewa i lunga le tātou ala leo, le radio Samoa tala ave, Mali TV tala lasi, o le tātou pesa from the RSA band, kari, awe ke vawe whai, asalo fia poko so le wakuna me whakali mai, ngana ko se me le pesa e rengu whai ako e usu mai, se le fai aku ali o le fia poko ringi masini solu. Ia lele, ia family atu tatu e mai vanga Samoa, ia o le meane a le tupu, o le se kaimi ua fia poko masini ia e kuka kou. Ia nana, ia le tatu pese from the RSA band, ma le pese Taimi nei tae au, mo moli mai ai alo faanga o le a fionga ia asiata ma le whaletua ia ita ia mo le tātou au e vaiva o malawa o loo puta mai le tātou porkalame i lunga le tātou wala leo le radio Samoa tala ave Mali TV tala lasi. Ia saua ia nena Serafina o le pesere mo kanao me ia si ata no whakatua. Ia ngā. A se pusi whai! E pusi mai.
From Hastings, Lola, and Mike, Pastor Teresa, yeah, Malo, so you Taimi nei taia. Apena. Ia ona moli mai ia mafaanga. O le afionga ia siata ma le faletua ia ita. Ia awala wa tātou e vai vanga o le nei fiafi. Ia leo o tātou o mai e le pese le nei mai fai me le pese moise se o sole. E moise se mai. Se ki ala le moise se lia. E momoli mai ai alo whaanga o le tausala ia Serafina Nansen nonu mai Australia. Ia awafo I tātou e vai vanga o le nei fiafi. Ia ai mai se foi o nā alo whaanga mō nei ana pāanga. Cecilia, o Mariota, o Seila. Ioe, le whaala o mā whaafou e momoli mai ai o nā alo whaanga. Ia whapena foi ia Isa le ua mafuta mai. Ia le pesele nei mai a Serafina mo o tō umalama ma le tātou e vanga le nei ia. E tala le nama nuka makai au iai, isia o le tala le au le se. Si la le mani pakata na kuma se a po. E ala hapi limbo. E ma ia lea. Ia se fai. E tala le nama nuka makai au iai, isia o le tala le au le se. Ia mo se. Si la le mani pakata na kuma se a po. Ia se si ma ia lai mo ngani mo era fai ke ma mo se po. Seki. E lo fe venga mo se ma tai la papo. Ma no papo. E olha. Fatalo fatto fuori le sungai a Jali, Robertson, ma non le manca mai il tato con il calare. Voi sapete che non ho fatto? Sole. E voi sapete mai?
Family pese soya no mo se ya mo le pese lo mi ma hoy
Ia lana se fai whalele ia le tātou pesa lana ia oka so le pea o ngai pā mas kako exercising mele le tātou misi tātou sumbai le pō a leo ke whaaia e mai ia lomi a tātou ia le whapena na whai a ua misi lo tātou zumba ia oso lo ma tātou lomi ia malo o le tātou pesa le aso so ai mai o te talitonu o le tātou pesa moli mana o muli fo i lea moli mana o mai ai le tausala ia Gillian o Kiliengi Malaysia. Sorry Gillian, my darling cousin. Ia le pesa le nei lewa e moli mana o mai ai o se alofa fo ia mativa mai le alofa mai a Richard Parker ia e moli ai o na alofa anga mo na i o na ainga umalava ia Gillian, ai mai se lava se ana na mea ia se taimi i le malanga mai ma tātou wheloa i hopefully I get to meet your lovely man ia le pesa le nei mo oe ia ma le tātou au e waiwa malava le nei a fiafi ia mativa mai io e au se alofa foi ia au alofa foi i le tausala ia Serafina o Luisa o whapena foi ia Cecilia o Seila ia ai mase foi o tausala ia whaapou mai New Plymouth ia ai le ngata lea ia o le sunga ia Mariota ia ma la Faele ia o le lopo fea o mau ai Filippo le nei po ia le na Woman,
Ia, Samoa e se ua tunu pele i loto ma le anganga. Ia, ai mai se fo i lava o tātou pāanga o lo ua whapena o na mafuta mai pēa i lea pō ma lea pō. Ia, o wō mai māsani ai mai se fo i o a inga o lo whapena lava o na mafuta mai lunga le tātou wala leo le Radio Samoa tala ave ma le TV tala lasi a tātou porokalame wha wau. O e vai vanga ma sawali o le pō. Ia, ile nei fo ia fiafi, ia ua o mai fo ile taimi tātou te tau mā vai ai, ina ua tā tonu lava le itu lai se fulu ma le tasi, i le pō le aso lua, le aso se fulu ma le wha o Novema, i le lua afe ma le se fulu ma le fitu ia lea, tu mai alo wa ao, ia tu watu fo ilo lima, tā whātua wha ma lulu lima fo i le nei a fiafi, ina ua wha mai aina fo i le tātou porokalame ia ma le tā losanga fo i ma le wha mawalalo a whai fo i o le asinga ngana ua le tau tamali ia po o se upu fo i ua wha le tonu i le tātou e vai vanga ma le tātou mawhutanga i le nipo ia e matua atu lava i na ia ma le anganga wha mawalalo lava ia o lo alofa i le au na wha tawaa ia ai mai se fo i lo manatu i le atua ma le tātou fōlaunga ia o le ama ngalo ai se leo ia o le au na whatau waa i le nei po ia manu te reina ma lo longa ia manuia fo i whi au mga ruenga o lo whiangai manisi o lo tātou o tunu i le nei po ia le ngata fo i lea te tali tonu i ei fo i nai o tō walo ma whanau o lo whiangai pia ma lātou homeworks ia i le nei po ia whamarolosi i au le wha vai lea ua tūlata mai foi au tūsuenga ia ma ua leo toi mamau foi ia o na wha i wina foi leo o onga i au tonu lunga ia mau tū seleselenga o le nei foi tau sanga whai se mea e fia i ta mamatina ia wha asili ai le vi inga o lo tātou tamau i le langi ia le nā le tātou porokalame le nei e fiafi ma le talitonunga sa wha amalia ina lau mai mua mai ia ai mai se foi o lau wha fonga mai e tusa foi ma le tātou e vai vanga le nei po ia whaatasi mai le atua i whai ngā mano longa o te alofa tele mo oe Samoa ia ai mai se lava o tātou pa anga masani le tātou pese mai le glory foa a ma vai wanga. The next song is a Samoan number, meaning we should give our lives to Jesus because He's the only one who can save us.